Ko enen sagataaɓe fewndiiɓe hannde. Wota en jooɗo ɗo karamokoojo comprometta ngurndan maaɗa, ma wallahi a perday. A sagata kecco, ko honɗum mi waawata ma waajagol? Si ko génération gooto marɗen e dow 30 ans, parce que min ko menen ko ton mi woni jooni. A sagata kecco, neɗɗo ya wakkilo, go'o, ka ngurndan maaɗa, wakkiloɗaa, golla, moƴƴa. Golla, seke golla haa muusa ma. Wona économise o, wona mo neɗɗo mo bonnata. Ko adii adii kon ka ngurndan neɗɗo, essentiel, bani Adama ɓiɗɗo gorko, ko adii kon taw, ko a heɓo responsabilité. À partir de 20 ans haa 25 ans, ko e anndu a heɓay responsabilité molanaaɗo. A jomboye, a heɓoye esiraaɓe, a heɓoye ɓiɓɓe, damnugol suudu no habbi ma, waɗugol golleeji no habbi ma, ne'ugol ɓiɓɓe no habbi ma. Jooni non, so a jooɗike ɗo e débatji inutile, Oustaz Yan wi'i ɗum ko piiji fenaande non. Kalimatu shahada, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Ko ɗo waɗa hilnagol kan, ka ngurndan maaɗa. Ko ya anndu no rewira Allah, woɗɗitoɗaa sirkuuji. Amma piiji futilité ji heddiiɗi, wota tefu ɗum. Jannga diina ma ka, annda ko waɗɗi ma, annda ko duwaɗaa waɗde, ko a duwaaka waɗde. Ɗum ko go'o. Ɗimmu ɗum jannga gannde aduna ma, jannga gannde mecce. Oti wakkilo waawa ɗum ɗo. Heɓa no wuurira. Ko ɗum woni anngal comprometugol vie muɗum e jannga non taarika leydi ma ndi. Karamokooɓe buy fewndiiɓe hannde, ko yimɓe maayi ɓe mos. Seke hiɓe wuuri kono ɓe waranooma. Système Sékou Touré ko artunoo kon, haani no jooni a sagata kecco. Wonaa terrain mum marɗaa, wonaa galle jogiteɗaa. Ko ya anndu, piiji ɗiɗi no ka aduna ɗo. Huunde kala alaa ko luttata. Go'o, si ko a marɗo cellal, ñande goo cellal maa ngal yahay, a nawna ñande goo. Si ko a célibataire jo, ñande goo a jombay. Si ko a célibataire jo, ñande goo a jombete. Ɓay wonde hannde hiɗa selli, gite maa ɗe no hiwde, juuɗe maa, tere maa ɗe fof no tirmi, juuɗe no timmi, koyɗe no timmi. Ɗa heɓude accident, koyngal maa hela maa taƴe, junngo maa no waawi waɗde taƴugol, nawnaye no waawi maa heɓugol, mayre no waawi maa heɓugol. Problèmeji aduna tanke neɗɗo hino wuuri, ko e anndu tout est possible, si naa mo Allah subhanahu wa taala dandi. Perdi no waawi heɓugol goɗɗo. Jooni goɗɗo ko fewndo heɓata jawdi ɗon, ko on saa'i ɗon réalisata. Ko non réalisugol, gollata. No jeyaa e gollugol, si Allah fuɗɗike firtangol ma arsike, heɓana hoore ma taw galle. Nenen mawɓe amen ɓen hino maaka, o ɓiɗɗo gorko e wakkilo darna suudu. Way colli ɗin hino darnude. Parce que ko nécessité on non, ko nécessaire. Heɓa galle ko ɗe jeyanɗa hoore maɗa. Ma sooda biyenji, Allah tan ɗu problème ma fayti goo yaltude hannde, sa ndaari ko ɓuri ko e ɗuuɗude, kukkagol e commerce, ñande perduɗa wo, an e commerce on seedi. E innata commerce wona mecce. Kono buy no waɗa commerce, janngana sa landike ɓe, ka nder boutique maɓɓe, ɓe annda ko montant jelu woni ɗon, ɓe annda ko tono jelu ɓe waɗa si ɓe yeeyi, fof woni ko commerce aveugle non. Innaka hino boni, wona huunde bonde. Enen sakataaɓe fewndiiɓe, wakkilo ɗen annden ka meɗen. No woodi communauté hun gootun, système hun gootun, huɓindii kun laamu ka meɗen, système créanooɗo ila tan Sékou Touré haa ɗoo ni, on système hino ka meɗen. Système ko non golle makko, ko ɓannugol communauté uji ɗin ka kala seeɗa, jooɗoo ka laamu, manipula, divisa yimɓe ɓen ɗa, divisa fii jamaa yo weeñu, waddindira yimɓe diina ɓen, waddindira ɓe politicien ɓe ɓen, waddindira région ji ɗin, waddindira ethnie ji ɗin, ko on système won ton. Jooni non, karamokooɓe men jannguɓe kadi fewndiiɓe hannde, ari toppitike même chose. Ɗin débatji ko ɓe woni waɗde ɗo, mawluudi hino dagii, mawluudi dagaaki, billaahi ko débatji inutile. Jooni non, si goɗɗo jangi an alaa ko haala hitaande kala, ko fof muɗum. Donc, enen jeunesse on, réveillons-nous, travaillons dur. Ɓiɗɗo gorko hannde, sa alaa, tu n'as rien, tu n'es pas considéré. Ay, goɗɗo no wuura ɗo 30 ans, 35 ans, 40 ans, hawɓe haya ɓe jomba. Sike ko no jokkoɗa durant toute ta vie. Woɓɓe koko jooɗi ko débat fii ballon, Messi waɗi ɗum ɗo, Cristiano no waɗi ɗum ɗo, oɗa hino ƴawi ɗo, sa landike ɓe ɗo film ma série, hiɓe hunji ɗi fof majji. He ko perdugol tan non. À un moment donné, goɗɗo ɗa ɗo waɗde prise de conscience, ndaara hoore maɗa. Oui, j'ai mes 25 ans, j'ai 30 ans. Qu'est-ce que j'ai pu faire dans ma vie, concrètement? Ko honɗum mi waawi waɗde? Ko mi fewndi ɗo ni, ko honɗum mi waɗi way? Ko tawata ko concret dans ta vie. An tun joɗɗa ñaawa hoore maɗa. Est-ce Est-ce que ɗa mani hoore ma galle ma ɗe? Est-ce que ɗa mani hoore ma oto ma personnel, ma otoje ma personnel? Est-ce que tu t'es marié? Tu as combien d'enfants? Ko responsabilité yimɓe njalunike e sous contrôle ma. Ko honɗum waɗɗa ko tawata way, c'est concret. Hay sa alaa ɗo, ça peut servir à d'autres personnes. A janngoyi, a janngi, ko honɗum jannguɗa? Ko honɗum winnduɗa? Qui peut servir d'autres personnes après ta mort. Parce que ganndo ko winnduɗo deftere. Ɗi haalaaji ko wona yewteede e audioji, ɗum fof feƴƴoya wonde. E kala mo ko ɗum ɗo yaɗɗo fof, après quelques années, si ɓe maayi, mutiray ni. Ko defte ko ɓe winndi, ko ɓe wallini, ko ɗum nafoyta jamaa awa e ɓen ɓaawo. On faami? Voilà. Wona ko reedu no jindi ɗon e ɗum ɗo. Te njaɓu ɓe ɓe comprometta ngonal men ɗam. Ça n'a pas de sens. Sagata, kecco, wakkil, golla, jannga, fewndo Allah fiwta marché ɗon, golla o réalisa. Sa jooɗike a ɗum woopima, a ninsay e ngurndan maɗa fof muɗum. Buy non ko ɗo woopi ngurndan mum ɗam. Fewndo heɓayno mbuuɗi, salo darnugol cuuɗi, fewndo heɓayno mbuuɗi, salo réalisugol, fewndo heɓayno jawdi, salo waɗugol huunde kelɗunde. Hande kadi yaha, wonnoya hande kadi duuɓi ɗin toowi, ala goɗɗum, wona hande kadi kala banteejo, fenoowo, tawtoowo laamu, ɗa e Lagine ko ɗon woni. So ay kala laamu ɗamugo, artiste ɓe no woodi artiste ɓe yaa ɓe tawtoya, imaamu ɓe no woodi yaa ɓe tawtoya, ministre ɓe no woodi wonɓe prêt tawtugol, parce que ko ngeenaakooji wona e yimɓe ɓe wuuri. Wota sérieux. Sa wooti ɗum ɗo, heɓangol hoore maɗa. Ko goɗɗo ko innete corrompete, jonna ma facilité, walla a jaɓata. Parce que goɗɗo o ko tawma ko tawata heɓanaali hoore maɗa. Ma ko a ñaamale hande fii muɗum. Kono ko ma tawa a wooti ɗaɓɓangol hoore ma waɗa ɗum ɗo. Sa wooti wonangol hoore ma indépendant, wallay corruption wawata naatugol ko ngonal maɗa. Hande noon 95% de la jeunesse, fof tout est corrompu. Ndaye jeunesse fewniɓe hande, blogueur, fof ko wuuri, buye maɓɓe. Hande ɓa tun monétisé te goɗɗo no wakkila o jooɗo ɗo o fena. Wola fenaande. Goɗɗo no mari ñande ñande sujet ko yewta inutile. Ay mo, ɗum go'o taw. Na diplôme o mari, wona expérience o mari, wona ganndal o mari. Jooni non, la personnalité la plus célèbre en Guinée, c'est Grand P. Jooni non, si tawi ko Grand P en, ko ɓee ɗoo ɓooya anndeede ka meɗen, ko honto ɗii leydi yawata yeeso? Yimɓe ɓurɓe ɓen marde nafoore, ɓurɓe ɓen hittude, c'est des personnes qui ne sont pas connues. La personne la plus connue en Guinée, la plus célèbre au Grand P. Donc enen ko ɗo woni hoore la Guinée, na yimɓe kelɗuɓe ɓe. C'est que piiji ɗi ko à l'envers, kono a wona yareede. Amin non, assalamu aleykum.